An all eisen Aarbechten ass Vertraue ganz wichteg. Administrativ mat menger Aarbechtskolleegin, mir mussen een op deen anere vertraue kënnen, fir datt mer iwwerhaapt zesumme schaffe kënnen. Et ass extrem wichteg fir d'Kanner, dass Vertrauen besteet, ob dat ënnerteneen ass, ënnert de Kanner oder mat dem edukativen Team, well dat hinnen einfach Kraaft am Alldag gëtt. Jo, duerch dat Vertraue wat mir hinne virliewen an der Equipe, si mir jo e gewëssent Virbild. Also mir weisen de Kanner, wéi mir et maachen, fir kënnen uerdentlech mateneen ze schaffen, fir zesummen op deem selwechte Wee ze goen, fir déi selwecht Linn, dat selwecht Zil ze verfolgen. Et ass immens wichteg, fir esou Aktiounen Vertrauen opzebauen. A wéi maan ech dat? Dat ass u sech ëmmer, et fänkt ee lues un an et fänkt ee wierklech beim Kand un, ze weisen, hei bei mir muss du guer näischt maachen, mee du kënns ganz vill maachen. An dat ass de groussen Ënnerscheed, Si ginn fir näischt gezwongen, si gi fir näischt gedréckt, si ginn nëmme motivéiert fir eppes ze maachen. Et ass natierlech och eng Aart a Weis, wéi begéigen ech meinem, meinem Kand, meinem Vis-à-vis. Also e Kand ze gesinn, Moien ze soen, egal ob wenn ech et op der Strooss treffen, ech kennen d'Kanner mit dem Numm an ech gleewen an déi Kanner, ech gleewen an hir, an hir Talenter. Dat Vertrauen, wat mir also versuchen mat eise Kannern opzebauen, ass natierlech och ganz wichtig, datt mer et innerhalb vun der Equipe hunn. Déi Equipe, déi zesummen am selwen Zil schafft, muss sech och géigesäiteg vertraue kënnen. Do muss en offene Kommunikatioun herrschen an et kann net deen en déi Richtung trëppelen an en aneren en aner Richtung an datt net kommunizéiert ass. La confiance est ce lien de solidarité qui unit tous les acteurs qui travaillent à Kannerduerf. Il s'agit en confiance de converger afin de remplir nos missions. La confiance, c'est aussi pouvoir décliner la protection de l'enfant dans toutes les strates de l'organisation.